أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix et la réconciliation jama ke anamu sulu ntending aldoho aldinge alkumta nyo Mustafa Sawal ana futa khal konton bari nya controla misilimi ya controla tigininta ya controla fama jigo be control afalen ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari ngala benta jang ko hanyo homma tidin ko hanyo honna lu sido kan sido mem musiratal mustaqim sido ni se dunia en soto nyamen na mafo arkiyala wo me fo non na lonna ko na alhaji go dole ben honna ni wala mun na ustad bati Sekho Fantamadi Jabi Jalamadiya waxtu yinto abina jigirin dabam sukuto mbari ngalo wala hadada muyinti ha insister mo ko liyen hambulo lan ko kala hawara hadala me ha bandula anene manki bari ni mbadu tarala alkanan tala saha wala hada men wala hadake anali himira ntemoluma alko sentani kelela mbale mo wala hada yinti wala hada man fushi to ako wala hada ni alhamen harji he nyinna ita hata wala hada inna me ha bandula e balon na hawa ko fon ninke nga bara bale ke jahango ni jahanga ya kanul hali Cheikh Fantamadi habarga wala hake wala hada ni Cheikh Fantamadi hawa hada ya adresse haben wato nyinne kenyama ni hon do ya men bentema ngunu men bentema ni hon alfa do ya men bentema abata siaya ustad nati to ben hawla hadayi neke ko habula jahangolu sagoto habula mislimo sagoto ala ko ngam fan ni ngake dungareti ngam fan na sahala wala hadayi keta jonye jahango membe Senegal membe lagine membe Touba membe Guinée Bissau membe partout fempe nin jahangolu muyti nin jahanga ya kandula la muyti wala hadayi mum be talet woto la mer tale mo ha bandula wala hada fulalem a folo aba fandante gala jali ba jalla de aba fandante gala wal hada folo wobe kay na 10 minutes lema ala la tanga taala hala me yandi alne annabi awo 10 minutes o mbodo la wal hada folo kan ala ko al halon jommo ustadi fangate hayna wudi kun jomam fangama wole bo wal hada da moto wal hada folo nyom bo fanan to ben na hake wal hada kutalti bar mbabe la tambela lunkirin ne ala ko nal wal hada premier partie la me arse no deuxième partie fanan na mela inshallah be katala hole ke fo wala hada fulo be selam bo fi hayna me salon khafo folo le minti fulan ni hobe lala e hajigi nin kotole nin Facebook nin jawu jang ise fulan ni hobe tara ate dulato e hatar jammen ustaz Fantamadi hawala hada en ki jahango bele mbata fo mbata e system be sa gilam bari ahi adresse tubango lula tubango fanam be a précision la dulado fanan kan ko karamo ba to bolu karamo ba to bolu ni menga iname ni malame ihakata ifana ngalame ihake sabuti ifana ngalame parce que akumati yanne jang parce que ay adresse de la jang bunyakan anin guliya kan ku men bentema ante no hundi mo fushima e ko ko ni fure hinu akula makini ko so de sena ustadi awala hadai be nya se fani barade ba jela ento bari nya ni men tudun ta bari nya la bari mali temola ikata nya figiti ikata kuto tiji heranti te iba jela inna to hafoko ni ko muslimelen ko mum bidje ko menga barajo habon hasiya salote asafa ko kunti mum bidje men barajo habon hasiya sungoti asafa ko kunti alba jel jang ustad ben ala barin nyakan barin juri joko barajo bato wato luto ni hake ni haji munafa bala hasiya har sungoti har saloti wo bidje men ala wokan abena ala wokan nal hawala hada en name habando ustad ben ala ku tan fananka ku tan ay arwano ke arwana hafijud arwano tanga ubi harwano karan kunya wulikini ubi yi tugo alala kunya wulikini ku tanjo mambije ni be yinto hari ha altala tara hari ha arwano karan pempe ni alhada ka ha kenyen ne moti kunnan adrasala bar ni tebe ku wonyi kono la ni ha altala tara wo kono wallahi duwa jabinti ya na ta fahamu ngai name na ta fahamu ko ja hifan mun na hake wato yin tombe duwa likala mbe arfano likaran mbe ku shama nikala nyante duwa jabila nga ustad la wal hadaye na me nyame nga kungolo ni fana nga wal hadaye na me iba kungolo na la hafo ko pourquoi mbe duwa la suwa ninti do duwa jabi ntenye alhamdulillah ustad Fantamadi mba fala en ka bismillah mba fala jamaato be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa hada fulani fulani a'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بارين حالو كنتون بجمع سلكولاني حرمون بنيا كنترولا بارين يا كنترولا تجنين تايا كنترولا جاخنغا دين بي أكنتون بي فرانسيس سيجلالو تبابو جمانو سيجلالو من بما جيرين أفريقي hadamu ta tuba ma hakindiya soto hakakande soto hamen kure soto halla gine sigila be soto katra be Senegali Guinée Bissau Gambie Mali Abidjan jahango be jawo jang ani jahanga kamela tubabu jamano be soto fen na ma jigirin jammin na ha be kilin na konton ke kaf musuma dindin ke ba hormonin bunya controla famma jigo controla barinya controla tiginintaya controla alu baringale mu fantamadi jabi alhaji kanjura jabi dinge dabanku suku tola jalam madiya khabilo control kola ametambi iko kumimbe bularin jahanga dingelu tema nibe afriki imi alon ko kube kiri min mu gosonko kuti min mu fitina kuti min mu sonko kuti foni ka telephone lule me barni betti babu jamano lu kan isalo afoko ko jahanga dingelu ko bente kiri ñoxo mutante kiri beteke ñoxo xenente kiri beteke oto bumba na sate bani na kallanke sate dino sate mbembalu la sate na telemu tuba gineti a ñoxon so bumbaje nonne a bumbaje non dingelulu fanan tema khasatan karamogo ba alamu nemanin khafari kelayen a bon solu ki ba kilinge bon solu dammalu ñoxon saba janga gawololu tema habata si bema fitino nga damu to long mala bandingira long natana mira jankola de kunto jankola munya siyama nga kola natana kaseti fula soto hala mbaringelu welo kan hala sagoto hanyohon matarala hanyohon juso madadala hanyohon masabariala hayita kontolol mun na hakilin fa hakilinti hayita kon kana son nga silodi shetano ma hafitino le dun tema nkana son njaholu o hafitino le dun o lo hasilo so tomma altala kole ka me silodi kafirul ma mu'minolu kamma nim man silo le ka njaholu me dindingira so tomma shetano me dundingira so tomma na bari nya seke kilinti altala hayya marla alquran o konola ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum mu'mino be na hakilin fa hakilin kalu nganda malu timo toben altala ha dalitukum alquran o konola ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar sadaqallahu al-azim nke tamu man to beto fi samantitile bamme ñoxon tu shaytano bulu nse ñoxo yamari nse ñoxon fatandi nse ñoxon nali tuba mu jahanga dinge beden sa teleti ala kiti tala dolu majigi taje ala kiti tala dolu botaje ba dunya bo nyale ko njanga sigiti babu jamano lu kanya minna dolu birimbo tuba sayin hatati babu jamano kan wulun te sagile ko bitu ko foni tata controla ala bata kita la wulu sigil la bata ke tubabu jamano kanti ha sabo ke balu nyini ngeti wa hadolu la si kakande hadolu la si me enkure hadolu la si dingira kuta hadolu la si kindia be ni sigidula bar tuba mbe dengele mu tubati jahango be dengele mu tubati
wa mun nyen wasu ko le fananti har nin lagine be denge keta tuba te fona diya tanye fannin tuba tigo be siyala abe do kafula tuba kallan kiyama fannin tuba tigo be siyala abe do kafula tuba la kallan kiyama mba ala mu je tigo siyala be denge le mu jeti tuba dinge na kanula ana sigila alama siyala nin kubata bulano mbata kuma siyaman nu lemme mbata ali hala siyaman nu je amandi nyen ngan dabula kuto ko fi bari malu dam mala be nyokonna ntolul mun na hakilin fa hakilin na hakilin malu dam mala be nyokonna baral tala hayya mar la ko ngan nyokon masabari do safo ko fantamadi dun tanya momin be sigirin kakande wala dabula ko tuba koto altala dali ko fitino medam mo kilimma mino hatto nyogo ke nente mino hala wuli nin fitinoɓe dabanku ase sile tuba ngoluma nin fitinoɓe tuba ase dabanku ngolula sotole nin fitinoɓe jahanga fula tema ase jahango be sotole ma nin fitinoɓe jahanga bunkilinna mbiden probléme le mum bela ha kangere la ha nyori ha bon kan nga kaseti fulo min soto foloɓe kumala bengelema foloɓe kumala moholu temo to bengelema alun kanen sigi hatum mambari malu la nyohon kan hite mo tobe nim betuta kuma le fanye betuta narlo kele fanye betuta kongo le fanye minu hakkan isigila dingira kilin hisigi ha toben a toben sena goleya kelo dum fannabe mela fannabe kotola ala problème be siala abe agravila donc nata kaseti fula soto fula nyoko be kumarin fitino le masibo ma fitino sena masibo mintino bari malu tema na hakili malu tema han nyoho nyili bula wala londi kunte lonna bumba be tuba barim fana mu tuba ngoliti lonna bumba be karambaya barim fana mu karambaya dinge doleti mbe bemba kilin mbe na hakilin fa hakilin karamo ba iketa tata dinti iketa dogo dinti mbe julobe dende jammin na karamo ba bota minto ntolun dinno bota woleto hari khatara fanan num mande ngeli kilinna hari khatara mande mbimba kilinna hari khatara nte mu konton kutalati bi sa khole munti sillala munti kamara le munti dabo le munti touré le munti jahabi le munti ne devoir le munyinti ngan dabu lato ko finnin na jahabi yawo miake konninga sama kunna ngolunta barinti ne denge muslimi yala o batanke barinti ne denge kankilin fola o batanke barinti ne denge satela o batanke barinti ku sigi sabonye ndoron kayanta har khatara nun konte yeli kilinti choko alum be na hakilin fa hakili be ke mo kilin bon solu wo suno kan kumin be tamala kuma kan minu be mela wo suno kan mfana mbata mfanga danga katato anu yomolu tambitale minu le moho dolu bulata nyohon na haso soroke dolu ko kontenten da bulalato dolu ko ko tunta han so balula minu manfu ya maro ke fatandiro ke al bala nari be hi tasotolato ni ri sigi ko ba ko tanyin tentele bundala han tadunta nin tasiyata se min tadu asala bunda jan bungo jani asita fanana bungo jani imi bulo bitino wala jahangolu la kallanke ya mu jahango be talati jahangolu le doho ya mu jahango be talati donc mbata kasete fula soto be sale me ha to tama franci kono kuma kanga seno bola jawo jang ahadinyen na kasete fulo yinga sia be to ni min tahata le me ha ni muqaddimato nyin na taha ni min tahata le me i tata kuma meje min yi toro mbati taraya mfala mala wula man kombe moko agresila mala wula man kombe moko dohoyala mala wula ma kombe moko lala moko kam moko yen nte yen bari malulu ben nyonna habari malu temo toben banta man fenje tuba fo bari malu damma mbani bari malu damma bata bula nyonna habari malu damma toben fasilihu bayna akhwaykum alalu nyon toben to lolu munakilin fa akilinti nimin tata dimin mbi tarala yam fala ala ni annabi ya sedina ni haje meta deri ahdinyen mfananga kalima fula fo
fo altala se kitala a do sondo me nyigi a ke do yen sama sabarlanti a ke do yen sabuti a juso hajigi keloma juso hajigi fitinoma yo bari mbulu fulo benko ala ni annabi ngulu ba kholiyen mbaba lay kanjura ala mun neman khafar kala nabe balurimbi wallahi sa fanga dankata tuba kelo nyinto tuba ngolu temo nyinto bari malu temo nyinto asa fanga dankata minu hala e kanjura long i khalon na kaso ke tuma do nte ja kela nyamin na me akeonya tuma do ta sake nyamin na nte me akeonya bara sa fanga dankata i kon fananto jam fanga dankata la bawto man fe nyinin na kasati fulo nyinto fo nyima ke aluha mutanya wanya nimi ngi toro kume itata doji je kahi doko yale mbulu fulo benko ala ni annabiyen itigi seddinya i khayam fa ni man tahaddinya iman tahayam fa i senkilin na numero ma min biyen isafonye nsi la fahamu hayitela konkem mala wuli kuma fo khero moto ala mo kelanye alubari le mu fantamadi jabi mbo kasete fulo bulalala bi jumo ni khoromo na barako sabula margo ala ma kela sabuti hatte ben kambe makafu alun tema jahangolu tema karamba ngolu tema bari malu tema tubangolu tema jahabugo be kilinkeli na tema handun kilinte hambo kilinti alun na bunya bole kono la alun na bunya bole to alun na bunya be wole ton na khoromo bole ton na maslanga bole to dunya bata bula nyogomma bitugun mo mi bulo bitino mo ko hakilila isi bulo bita nyala bari mi bulo bita hakilola alu benta nyawo nyandi na le bembali adonde mbota dunya be salon mboto adama dinga ngayibo jense mangubi adama dinga le kallanke ya jense mangubi ninga mbulo du nyombulula mo kholu haminu miran na kuto o sekeonya jango sigita lagine jawo jan senegali jawo jan dunya jawo jan nani si kutal sigita abe jigo belen na alifalu to abe latan na alifalu to jango minu sigita tuba ini minu sigita tuba ngolu jigo bito minu sigita kakande ni minu sigita kakande ngolu jigo bito senegali beta dula be bete mboto alam jigo ma fala dunya bata bula nyokoma sani ngaybo jense mangole boto hafalien bi juma salikola njobole jumo tole njella ginele dabanku mbale tungula mbe kasete fulu mbula lala jahanga dinge beyen mba fulale ko alamun ben sababu ma alamu shaitan la korila ala ni annabi nahi dimin i hadinya ngala wuli ima sabari kan alama mala wuli ima dimin ila dimin kama salamullahi alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنعم علينا بالهداية والاعتصام بحبله المتين ونهانا عن الفرقة والاختلاف وذكرنا نعمته علينا إذ كنا أعداء فألف بين قلوبنا فأصبحنا بنعمته إخوانا وكنا على شفا حفرة من النار فأنقذنا منها وقال سبحانه وتعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا ومن علينا بالإخاء والألفة وأمرنا بالتعامل والتناهي في المعروف وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أخلصها له وأدخرها عنده وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين baringelu mbalu kontonna urajinna jahangolu anin jahanga kammelalu halu konton hormonin bunya kontorola halu konton ke kafu musuma dindin keba hanna alifani malu konton hanna lu konton han bingolu konton han falu konton han kotolu konton han karamolu konton be kontoro kherla khalesi baringelu ma ha khere mfaluyen ha damuta mfandin alay karamo jabima kunusa kakande katarabe mfandin a sheikh alhay jalan sheikhuma sankunya tuba katarabe na khalifa bama nkoto ke moho alhaji qajali jabi
tuba na khalifa ba hata habu layle dengelula ke ka fu musuma dindin ke ba ibe min yamarlin ibe min kunna ala hilo min kunna bi mba be konton na hormonin bunya kontrola hajja ha konton kutalu soto fen nasa fuko la ilaha illallah muhammadur rasulullah mba be konton na hormonin bunya kontrola famma digo kontrola barinya kontrola kontrol kola hana barinya hakkedi kamma barinya a hakko di kangama altala dali alquran o konola akoko wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama barinya o hana dosu munyoho nyen barinya o to barinya kamma barinya hakkedi kamma alubari ngelemu fantamadi jabi alhaji kanjura jabi dinge dabanku suku tola jalam madiya hanfan fodondin aluni membe sumun nabi mira kola mira kunto jang de kola de kunto jang fantomuto kola fantomuto kunto jang mbe kumala bi nge sigiri nge kumo min fo kambi wallahi ma natanun ko nga kumo nyin fo ko fi kumo nyin njafi ha kumo min fo ten feren tanya la hambula kumo nyin fola ba feren tala altala batan yamari ko nga nyohon ne li nga nyohon hakko di bari nyala muslime yala alubari nan min be sumun nabi alhaji kanjura jabi dingelemu dabanku suku tola fodo abdullahi din alhaji kanjura kamfori bakuba din abdullahi fodo jalammadi din bakuba shuaibu din jalammadi ture fode din shuaibu alnin wala be sumun nabi alhaji kanjura le fantamadi fodo abdullahi dinge kamfori bakuba dinge mbemba fode jalam madi dinge mbemba shuaibu dinge mbemba ture fode dinge alni wala be sumun nabi hambulu fulo lanko la mer la be kilin nayen mala wuli femfo kamma min se do toro wantento ala be sede yari woma mala wuli ko hamo ko dogoya mala wuli ko hamo ko le fasa ngala wuli bari nyala kama annabi la shuaibu hamim bange ala muholiye annabi la shuaib mben tukutodunna ayola annabi la shuaibu hamim fo madiana ngoliye akoko ini uridu illa li islah mastata'tu ini uridu illa li islah mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib mbe kuma kan min folo wallahi nte fella fila fennato fo akudo toben nte la fila fennato fo akudo toben nkata fe la irala akudo toben nkata fe la irala ben sawabu be fatanna alala alamum ben sawaba ma ngandan khene ya tugu alala bara ton jena ala minkela alama kala bara khalisarinti marigo alama hanafa ke alumma alama hanafa watambo kola barinya relation min be adama dinnin anyokon adama dinge tema muslime ya nin konola al uquwa bayna al mu'minina aqwa al alaqa barinya relation wo be adama dinge lu tema barinya le sembo habu nin beti jigi siyaman ne be keri talibinin karamo ya jigolu be keri futolu jigolu be keri bari kanunte ya jigolu be keri siginyogo ya jigolu be keri bari jigi wobe jon nin jon tema nalube mu mislimo lati bari nya sifa wonte relation min balu tema bari nya la wala sembo habu ngabeti altala hawla dali akoko innamal mu'minuna ikhwa mu'mino bemu na hakilin fa hakilin nati nin relation be jeno nin denjulu be mo fulo tema min sembo habu bari nya tenu altala bol tarla mu'mino lu tema برako إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون
mumino be na hakilin fa hakilin alu tobendiro ke alu nyohon tema alu khasilan alanya tuma do bato na alu tobendiro ke nyohon tema alu silanta alanya alu habari nya joki la'allakum turhamuna altala sehinna lula ودات سورة الحجرات كونلا التلا هادالي سورة الأنفال كونلا أكو فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم ألو سلان ألانيا ألو خن يخون تيمو توبين ألو سلان ألانيا ألو خن يخون تيمو توبين وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين ألو خ ألباتو أنا لكيلا سرتي نينكا ترى كمؤمن ولا مالوتي موتو هناسو من يخون يمباري نيالا هن يخون تي توبين هن يخون نلي ala ni annabo kan barinya kan alqur'ano kan muslima ya kan annabiyo mo hanin bangele akoko ma umila shay'un afdal min as-salati wa salahi jatil bayni wa qulqin ja'id bayna al-muslimina adama dinge nene man barake min ngafisa saluti farlo min na tege tamma baran teje min ngafisa farlo wo deti ani ha mo holu temo toben habari malu la nyohon kan habari malu temo toben ha mo holu bulo bo nyohon kan ato ha mo holu nenge bo nyohon kan anin daji go nyima wa qulqin ja'id bainal muslimina anin daji go nyima ku sabo nyin na ngafisa baro beti salo mo holu temo toben ani tefanga be daji go ni ma min sotola ibe min na tamale ni mo nyoko tema moto alama soni alanye annabi mo ay bangele sallallahu alaihi wasallam ko ma qutwatu ahabbu ila allah azza wa jalla min qutwatin fi islahi jatil bayni simfante keri adama dinga se simfa min tano simfa min ngadi alayen khasiya mo holu temo to bengati adama dinga lu temo to ben gullo to bangeto simfante keri simfa min ngadi alayen khasiyawati moholu temo tobenge soko bari malu temo tobenge annabi mo sallallahu alaihi wasallama lundo hanyi mbangele abi ayyuba yambudu zaidi akoko ya aba ayyuba ala adulluka ala amali yardahu allah wa rasuluhu ako kimya tungi tombe barama baro min ngadi ala yan hadi kila yan ala sadinya baro kema kila sadinya baro kema ni ha baro ke ibata kuke min ngadi ala ya hadi kila he aba dharri ko bala ya rasulullah kila ntombe akwa en ko tuslihu bayna nasi ja tafasadu to bendiro ke mo holu tema ni temo tinyata ni mo holu temo tinyata ikha to bendiro ke mo holu tema adama dingalu temo banna tinyala sila wo seksene ala ko adama dingalu temo haben ako aba zarriyen ko silo wo tama ala ko adama dingalu temo khatoben watugharibu bainahu ija tabaadu ikha sutu ya nyoko yake adama dingalu tema hakata moholu hakilo hakikilinti moholu hasutu ya nyokonna moholu baranya hakikilinti ikhadun dakilina ikhabo dakilina baro beto annabi mo ko abazariye ko tungi tombe baro maminga di ale ahadi kilayen ikha moholu temo tobe ni temo tinyata ikha moholu sutu ya nyokonna tumaminna ni jamfata nyokonna tuma minna ni jamfata nyonna ahadiso na ta kenya kutato akwa yanko ala adulluka ala tijaratin abadarri imi atungi tomben julayama isafi mako julaya ni sebulla baro ke hatto no sotato ni besante min to few tungi tombe o abadarri ko bala ya rasulullah kila ba ko yanko silbaina nasi jokiro ke mo holu tema jokiro o ke mo holu tema ija tafasadu ni moholu temo tinyata kena musu temo tinyata kabilo temo tinyata bunkono lubulata nyogonna isobota nyogonna misili molu sobota nyogonna sigi nyogomalu temo tinyata silbaina nasi ija tafasadu joki nyogoyaro ke moholu tema ni temo tinyata wa kharribu bainahum ija tabaadu ikha shutu ya nyogoyake adama dingelu tema ni sobota nyogonna al-islahu bayna an-nasi amalu sharifun hamkholu temo toben bara wurgin telemu ni membela fila bara ni makela
amalun fadilun baro fi samantelemu nimin bela fila fi samantiya baro kela wa thawabuhu inda allahi adimu moxolu temo toben baraju min bala altala ya asiya altala ha dali alquran o kono la suratu nisa ya ko la khayra fi kathir min najwahum ayo ñinu batonto sagin nye ko alla ñoxon gullo ñoxoya min naalu sake alu sa téléphone na kumo min ke alu be conférence minu kela alu be lanji minu kela alu be ñoxon je minu kela ni ha siyaman na sa khairan tato illa man amara bi sadaqa foni mo min be yamar lo kela sadaqa bola aw ma'rufin nan de ha yamaro ke kuñi mala jamano tobenge moxolu temo tobenge sate tobenge barinya tobenge ni ga moxolu maden kiba yamarlo ke wala wo kenga fi sabar ni wolente adama dinga le ben siyaman bi de khairan tato aw islah bayna nasi nenta moxolu temo tobeng altala dali akoko man yafalu jalika nim mo minga ya marlo ke sadaka bola iha ya marlo ke nyinyala iha mo temo to ben ibtiqa amardatillahi iha la wuli ala nyini ngala kamma ala nyasila ngala kamma fa sofa yu'tihi ajra ajima altala dali kon sa mari goso joko minga bu sa mari goso barajo minga bu annabi mo hañi mbangele tugu akoko man aslaha bayna ithnaini ataahu llahu bi kulli kalimatin itiqrahaba nim moxo min ga moxolu temo toɓen bari maalu bulata ñoxonna habila kilinge bulata ñoxonna kena musulu bulata ñoxonna adama dingalu bulata ñoxonna sate na sigi ñoxol bulata ñoxonna nim moxo min ñiilo ko fi xi temo toɓen annabiyo mo ko ka si maari go joxo kalima kilin i ko jonkan xoroya barajo altala sewo dima mbaringelu jonkan xoroya barajo altala sewo dima ila kalima kilin na ibe min kela ha moxolu temo toɓen moxolu temo ɓe tiñari dinnin faali ɓe ɓulala ñoxonna kena musulu ɓe guwarin habilolu bata tege ñoxonna bari malu bata kuntu ñoxonna sigi ñoma alla sigonte diyari lonna bumbaɓe keri a fola bumbaɓe keri a kela bumbaɓe keri annabiyo mo koko ni moxoninga moxolu temo toɓen kalima wo kalima altala si joxo jonkanxoroya barajola annabi mola hadiso do nata akoko ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyami wassalati wassadaqa malu khibaru fenna min ngafisa sadaqo darajoti sungo darajoti salo darajoti iko kila yanko bala ya rasulullah kila ba koko islahu jatil bayni mo holu temo tobenga ham holu temo tobenga فإن فساد جات البين هي القالقة مخولو تيمو تنيالمو ليرو تي أسا ليرو لكي يكون يها كنتينو بيلي كيرا باكو كبار كم مافري كوا كنتينو لي كاسا دينو لبلي أسا دينو لبان مخولو تيما بمباليا سال دينو لبان بمباليا asalla dino bang asalu horomo bang asalu jago bang asalla masilanga bang hiya le halqa wala muliroti ikoni hakungo beli man ti wotudi tige nin ti finga sabeli ame keba tudi ame dindin tudi ame lonna tudi ame jahili tudi ame horomo mo tudi ame horoma la tudi bembali asole ke wala hatu mkholu temo to benge atele khafisa salo darajoti sungo darajoti nafilo darajoti na tele manke farloti altala annabiyo mo hanyin bangele sallallahu alaihi wasallama hadiso minu nata to hanto su benge kumoma o sembo khabun mbaringelu jahangolu ana kammelalu tubanin kakande laginenin senegal nin gine bisaw ana la mininge jahanga dinge be jawoja na tuluben kanna nabunya moholu na lifalu altala dali kalun ngaben ki wasu nyogon nyembe mbali la mu masiboleti ki wasu nyogon nyem fitino la mu masiboleti ki wasu nyogon nano la mu masiboleti hajigi ni majigi nyogon na kuto annabi mo ko iyyakum walidanna mbata alufata jigi la nyogon na kuto
alu kana alfata jigi la nyogon na kuto kar sabetenne fa inna dhanna akdhabul hadisi ngajigi atele mukumo beto fani ariyati alu kana nyogon jagadi alu kana nyogon wete alu kana nyogon hasidiya alu kana nyogon khonnanti alu kana nyogon kutunkana alu kana nyogon madabari annabi sallallahu alaihi wasallama hadisu minnata alqur'anu natigi jigo nyinto min fate finta alqur'anu man me sibulu lan natigi jigo nyinto afulo ni jahangoci sanji wuli kilin kemenani mbembalu ni alqur'anu be jigide na be yelela sanji wuli kilin kemenani binani mfalu nin karamolu nin bembalu ini alqur'anu be jigile na be yelela ini alqur'anu kulo be jigile na be yelela hata alqur'anu dam tatakila malumina sallallahu alaihi wasallama nale shebolu sontama hanabula bila imi afon na alifafen karsa imma ko inna tubitala beni alqur'anu be jigila abeni alqur'anu be yelela abeni kila la hadisa senin be jigile na be yelela megenta alqur'anu dubengala kotola megenta kila la hadiso dumengale kotola alamun kisila shetani ma mumben sotorin munjanga ke alqur'ano nyala kila la hadiso nyala akhir zaman nata muntin tulien akhir zaman anata muntin tulien ajanga na muntin tulien dunya hadiya ntol hatarangua dunya hadiya dunya habula nyogoma ntol hatarangua ntol hatara kunturu nyogonna bari nya julo bata sonia isi tu jambi khi bari nya julo jogi bari nya julo jogi tuba hila bari nya julo jogi senegali telephone be keri television be keri alisa kuma alisa nyogonje num fo bataxu num fo karolu ke ala ko xibaari kum fa bo nin tana man kala ji abulari ko la nyogom maten alquran o nyinu nyala ni hadiso nyin nyala mum ngan soto mum ben sotorin annabi mo hay bangela ko la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathi layali ni meda ga muslimo ya muslimo fulo doronde minun te bari mati ke ba kilinge bon solu muslime fula sokko bari malu ke ba kilinge bon solu annabi mo ko ni meda ga muslimo yen iri da tege muslime nyokola chu saba tilin saba yaltaqiyani fayaridu hada wa yuridu hada ni fulo benta doxi kole di nta ni wome kuma nta ni wonta alhala kilinti nta ni wonta gurufu kilinti nta ni nyinte bunkono kilinti wa khairuhum allaji yabda'u bis salami mo fulo min betegari nyonna khaira be min na kuto mo min fulo be katala ala ko julo hajo kimin kuntuta annabi mo hayim bangele sallallahu alaihi wasallam akoko man hadara akhahu sanatan fa huwa kasafuki damihi ni mo min ni da tege baringela ibarin misilimo ba barin nya musigi sabalati misilime ya barin nya beje yelo barin nya beje siginyo ya barin nya beje ni mo min ni tege barin la sankili ajere ki janga yelo le bon alquran o nyala kila la hadisa sen o nyala annabi mo min ngani mbange sallallahu alaihi wasallama annabi mo ko salatatu ko mo sigi sababeje jamaa sigi sababeje لا ترفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا موسيقى سببجي يبقى سلو من كلام يلي حبوي كونتو ها يلي ها الكول تعالى هامتا هل سبيدا كلنا مبسونا مبسالله يبقى ولا سباتو مو كيبه تعالى مسروتو ننفتي نونينتو خيلا سينو خوتينا هيلا هاجو لوتينا خي اكو كوم تعالى ساليلا ibel tilot wulila tiloto hila baro bula kombe salila ibel hansaro salle be fitro salle be safo salla ibel ni tasbiya be jigire na be la annabi mo ko jama sigi sababu je khadi khasalu nyinu ke kile salon tetala kumin sadun adama dinga nala salo tema iso tinya dunya da khamu jawon nyembari ngelu annabi mo ko rajulun amma qauman wa hum lahu karihuna mo ko min lo tam ko nya karihanga la fonga ke alla kandati fonga ke alla kungoti karikan karifatani fontela khalu samba ni khi karikan khilo jamanya ni khatinyari min ke jamaoma jama mi tuje ala mi tuje momin lo ta jamanya
jama ba kondin jama jokan annabi mo ko kile salo ko fu kile salo tayla la har sibiru la anen nabi ho min sita akebe dimindingama wa akhawani mutasarimani anen bari ma fula min be dat min hi da tege nyogonna mo fulo min ni da tege nyogonna bari malu ile salo me la har sibiru la bari ngelu salo me yele har sibiru salo dum atala mu batoto bumbati njigobe min to kom ne kisobe dendingala ala la fonsiriya kola ko fini adama dinga fakata ku folo min be jaxandila o muyile saloleti ni salo ben ta to be sele saxabitugu ni salo men be ñamelo do kutato na salo le muto na la mutabali abe dendim baro min na mbari ngelo alu ngambulo du ñombulula alu ngake kilinti alu ngadun kilinti alu ngabo kilinti bari ñajudu jokko ala ñimaya dole muñinte hakkata bari malu hake kilinti kelo xaban sate kono kele xaban bari malu tema ha nabiyo mo hañum fanga bange akoko lesal kajjabu laje yuslihu bayna nasi moxo min ŋa toña tano do bange ala ko moxolu haben kame fo tigiyen ko fano hakke ben baliya mañi hakke ben baliya mañi bembali ale ke seke sababuti jatolu khatara ñoxon faxala subu mesen ndingelo hanayilo ha jele ma ko jatolu je ñoxon faxala ko jatolu janga sarti ñoxon ma ñinu fulo be mu jatolati ibata sarti ñoxon ma sinen ndingelu minu taransi bori jato na toña wolo xana bitugu hana jele ma wolo xana hanile saxa jatolu bi kela ñoxon kan ibe ñoxon wasala afulo be jata afulo be kuba afulo be kukende wolu hanna bitugun xike ñoxon kan sinen ndingelu mina mesen ndingelu minu transi borima minu mi ñala kam fo minu me soy xatara bera kirinto wololu se tara bitugun xile mini xa tegogo cima itolu bi kela ñoxon kan bembaliya le sewke bembaliya wala se nawoti annabi mo hañum bangele ako kodin keni muso bulata ñoxon ma bari malu bulata ñoxon na nadu fulo bebe la fila bengela adman kankori la ñoxon ma inna in yurida islaha yuwaffiqu llahu baynahuma nadu fulo be la fita kalu xeke kukilinti altala salu temo toben barnen be hilo ken ntebe jammin na mbenon nen tebolano ntebe jammin na mbenon nen tebolano benge me keno kan wo kan alamun kisla bembaliyama alamu shetano bolantema nabi mo hañum bangele sallallahu alaihi wasallam akoko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi nim mo min konko jalu tema i ha ñori bulola ya kudoje min manni i ha wuli bulo ha ñori ni me no wala i ha ñori nengela i ha kumofo ni me no wala i ha koy sondometo wala mulimaniya beto la ham furngati bari min mo abeto al hagigoti hakata alunga ben hakata alunga ben annabi mo ay magela ko la yahillu li muslimin an yahdura akhahu fawqa 30 faman hadara fawqa 30 famata dakhala an-nara ni mo min fata kelo kono la ni mo min fata be maliya kono la ni te ko ma ko mu wolleleti ite ko ma ko mu mo baleti ite ko ma ko mu adena dingaleti annabi mo ko di mo min nga date ga bari ngela tili saba ini bari misilimo ini bari signoko ini bari jahango ini bari karambango el khi date ge nyod na tili saba ni fata tili sabo kono la kisa dun jahannama ta kono la masha Allah ala malum kisila jahannama ma ala mun kunna diala ala malum kunna diala ala mun lola silo kan msa kunna dia soto silo min kono la mbari lo attala batan yamari alquran o kono la mo se jahango yilibula alquran o kuma kan lale bar mo be jahango mo me alquran o femfo mo yen jahango yen alquran o kono le mam millon ba kawando yilibula rolemu han dunya khaban hajo belo la hamo yilibula bara lombaliya mo min bemba alquran o babulu la sanji wuli kilinni ko ise o yilibula de me wala lombitu mbawo talun nganyo yilibula alun nganyo yilibula kila bala hadiso lula alun nganyo yilibula alquran wala annabi mo hay bangele akoko ja arada allah bi abdi khairan ja'ala lahu wadiran nin altala ha khairo la nyini mo minye ase kanko to sigila nyi male dima
ashabara nyoko nyimale dima asemine sir nyimale dima ina huwa dhakara anahu ni yidbula ta khaira ko la si dima ka khairo baro ke ni alabela fila mo yan khairo la ashabara nyoko nyimale dima ni yidbula ta khairo baro la aside ma ka khairo ke wa ina huwa nase dhakarahu ni ina tabara nyimala si yidbula bar mo ko bi sa mo to su firawna trambe tongon di alale firawna annabi la musa naringa kan firawna trambe tongon di alale annabi la musa dalilolu do ama a hakkilo sikkata ka tente mansati ko mansoɓe je ko ala ɓe je ha mana denñoko kurugo tartabulla ko en ko ɓe transite min batu yo tel je fen batula ɓe tugu firawna xiban alama a xiɓan tongondi ala kafuñoko kurugo sababula ɓe xi kafuñoko lon ne min mu ñimati min mu kurugo ti ɓe xi kafuñoko lon mba kafuñoko ñima wala se moxo samba xeero kan kafuñoko kurugo se moxo samba luppele ka si samba toro le kan annabi mo kole sallallahu alaihi wasallam ko ala ukhbirukum bi khiyarikum alto mo kendo alto mo sugandir ngalo alto kallankelu tungalu khibaru wulula kallankeyan te basen kumbabuloti kallankeyan te konto makantoti kallankeya mumunti iko kila ko bala ya rasulullah kila ba ko alladina jaru dukira allah ta'ala ni khaji nyamina alako subule konola ni khaji nyamina i khaylibula alakola ni haje i khayli bula ala kula ako ko tungalu khibaru alto mo kurungolla mo kono la minu ma betu mo kurungolti kila ba ko tungalu khibaru walla al mashauna bin namima mo ko be tamala adama dingalu tema kuma la tamola imanyi mejanna karsa khayna fo janna karsa la khayn ke janna al mufsiduna bayna al akhibba moxo ni so moxo lu temo tiña moxo min be kanuntema lu temo lu tiñala moxo min be kanuntema lu temo lu tiñala moxo be to moxo kurungole joti annabi mo sallallahu alaihi wasallama lundo abe baxiya kila sita maje ko ɓaringelu ɓe ñoxon fala ko keloɓe je kiɓe ñoxon ma bunna kurola ako ko idhabu bina nuslihu bainahum kalu nganga taxi temo toɓe alu ngawanga taxi temo toɓe kilaɓa kono ko kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa adama dinge fate dingirante keri sadaqante jam minna adama dinge a fate dingirante keri sadaqante jam minna nenge sadaqo so bole nya sadaqo so bulo sadaqo so bo ibala barala nyadi annabi mo sallallahu alaihi wasallama akoko tuqridu a'malu ahli ad-dunya ala allah fi min al-jum'a ila al-jum'a adama dinge la baharu shaytala al-ta'ala jumanin juma ya bara min ke logo kungo kono la asaytala al ta'ala ya bara min ke tenega kon la aramisu asaytala al ta'ala fa yaghfir li kulli abdin mu'minin al ta'ala sakhfaru ke jongo beye min ke ta mu'minoti fo mo min illa abudan kanat bainahu wa bain akhihi shanha fo bari qonnante ya tarta minna bari ngetima qonnante ya tarta minna bari ngetima ñoo nganne jago ya tarta min na baari nge tema mo min na baari nge mandun kilinti e mambo kilinti annabi muhammad silanne ahayya mari alquran wala al taala hayya mari alquran wala kilaba sallallahu alaihi wasallama atambirin kola alansi babalu nata i khadino dema i khadino lesi mbembalu wolu tarta tabi'inolu kono la i tarta tabi'inolu kono la i hadino dema i hadino lesi ba ila aqidatu belori mumma ala nyasilanga ila aqidatu lo tamumma ala nyasilanga lundo ala la jonni mani isafu mimma antala la jomba do biji atata basra ala la jomba do bije isafa en ko umar ibn adham ibrahim ibn adham afwan ibrahim ibn adham wala tata basra lundo jamaa halben kallanke yala i khalaben sewola i khalaben nyagalola ikonna alifalu se mobalu le ben nyamin na ibrahim ibn adham ira manyeninka kontolu be duwala na duwan tatakam
ni ki mira duwa nin duwa jabo ma minu tambita Firauna na la mansaya Firauna na la jama annabi la Musa ha danka halagita Firauna na la jama annabi la Musa ha danka halagita annabi la nu ha karola kasal tala en tufari wa mo nata mohol be duwala be tala basrangol khi dala kasi Ibrahima bun Adham ye kon to be duwala na duwanta tala sate be mi maden na duwa kilinge kamanta jamono khi maden duwa kilinge kamanta be khi maden duwa kilinya manke kuti be khi maden kilin dan kamanke kuti iko Ibrahima bun Adham ye ko mun ngan soto basrangol ko e ko mun ngan soto Ibrahima bun Adham ko kutang wala be adama dinge lukang wala khatu duwalun te jabila ku sigi tang nin wobe adama dinga kan haralu be khima ding ha duwa kilinke ha danko ke ha duwa ke atala meata ko fi ku tang wala musartoti adama dinga na mari go tema ni ku tang ni nakamal dorong atala sile duwata ako ka folfolo mu jamanti araftumullah walam tu'uddu haqqahu walam tu'addu haqqahu aluka alalon naluma atala hakku diama ni ga alalon kita muslim olti kita mo badingalti ni man altala hakodi ni dahilo ala wonya ko tala kom mari go ko nyin kabi dan kunna le anti dan kunna aloka ala le long aluman so altala hakodi da afula nyogo qara'tum kitaballahi wa lam ta'malu bihi albi alquran o karanna so nin tudalun tabaralala hato alquran o karanna ko shigo Al-Quran kanga nyasi fa nyonye Al-Quran ala nyasi la ante sirin sondome konola ko vina sita sondome konola aseje fatele bara nyato Ibrahima budi adi hamiko kalba Al-Quran karanna badalun te bara la Al-Quran la ni te hilo ala nyako toloto kom marigo kenketa hajule bila ahajun te tarlila asabanyogo iddaituhu bar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktu sunnatahu aliko ko kila khadalwe kila la sunna al khobula kila la sunna mumunti kila la ado kila haya amaro keminna kila fatandiro keminna ako ko ngaben ko ngabari nya judo jukki hadisa jaru janga meten min nganto su bari nya judo jokkoma mo holu temo to bengama bembaliama hadiso ni mbekola ini na hakili ngente kumala ini sigi nya honte kumala ini bari ngente kumala ni te ko ala yin woto ko mari go konketa hajule be tarlila ahajun te tarlila Ibrahima bun Adham ko kalu hakila kanu ite ko kila kadun tere muiti kila bala sunno ebi ko dunde wala kila bala sunno te bora bulati kila bala sunno te kurtu kuntuti kila bala sunno te dorgi kuntuti kila bala sunno te odoronti kila bala sunno mu alayya marolati ahayya mar minna ko ngake kifanga dan katauto aham fatam min ko ngatuje hawo tuje ko fe satra mandinna ini daman so tema ini jo nyokolu tema ini la dimbalu tema ini baringelu tema kila le sunno be ndomu nyato abe minyato abe nasaha nyato abe na ali halo beto ni te koko kila khadiyen kila bala hadiso min nata ki wulo tomuta irajun tola ki baringa tomuta irajun tola ki rasilan sigi no ya hakonya irajun tola ita kila le sunno min to muta ita kila bala sunno min to ngarinteya hatta fola dato dorong ni tayilo altala nya ko toloto kom marigo ko nyin kenya bila sahalale ahajun tila kusigi saba Ibrahima bun Adham ajamim madankan anani nyogo akoko iddaitu adawata shaytani wa wafaqtumuhu alu hafo la ko shaytano jakhol maluti alni shaytan be dendin ku kilinna alni shaytan be dendin albe jigiral na be yelela min ngadi shaytan ali sawleke ni khalu tosu iha wuli alni shaytan be dendin ku kilina ni te ko ala yodo kom marugo konketa hajule bila a hajun tila duala ako kalu wata akila ru famma ko shaytano maru jaholati balalun te shaytano jahumutari alun te shaytano kelekan alni shaytano be bendin kan kilinto adola duwa ta tawoto alulu nyogo qultu nuhibbul jannata wa lam ta'malu laha alulu nyogo ko arjanna hadi alwen iba fi khatar janna alun tabaraka alqur'ano ye fi daha mira ki kontong la bila dunar janna iha mira kila ke ala bila dunna kila musi ala bila dunna kila ke nyalamu fi kha baro leke ni sena tahar janna ako ka lulu nyholo jodi ni be arjanno baro silo ka ni ko kom mari go konketen asi kewnya Ibrahima bun Adham ako ko woro nyoko qultu naqafu nara
warahantum anfusakum biha aluko kalbe silanin tanya alba alu fambularin gadola min sal samba jahannama ta kotola nin bari mama ofula membe Allah salo meta ite be silanin jahannama min tonya woto ite silanta jahannama min tonya qultu awrolo nyoho albe yum fola alu dato innal mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu alba fola tumo be sayam tonyaldi alun ti to ben naye albe do badela altul fanganti to ben nasayaje ako kalto le duwa se tawo to nyaade ibrahim bun adham ay no bashar tungoli awo asaki nyoga hamum foyen ako ko istakaltum bi uyubi ikhwanikum wa nabajtum uyubakum alu khajo ba alu kafu nyoko lu ngay bodela karisa ala manyin keku karisa manyin ben karisa manyin keten karisa manyin keten attala la dino be le boyila sate ko do be le jari kila le sunna wala bola sate ko le bele jari na fota ko kar sa wata nyim foten ko fo kewnya alu hajo be nyohon ngay bo tengere ngela ha nyohon ngay be ha nyohon tegere ha nyohon na jarabi hangina alu fanga ngay bo ku ni te singa bi dimina do bulo ba dimina ni nyabe do nyaale tede fanan tulo be kutirin alu hajo be nyohon ngay bo lela ngay be mimbi ta fanga le be ngina re woku ni te hilo ale wodo ko mari go konkete yala si kewnya alhanna alifalu so ibaluta bunyato ibaluta horomoto ibaluta kallankeyato mungan tolu soto bite munje tilindinna dohoya le je tilindinna bembali asabula majuto le je tilindinna bembali asabula nyaboro le je tilindinna bembali asabula nin jalo be nyamiri garo jama ni khasiti nyonna keta jaloti ni kha faibato ise yego muta hantan hankeme ni ha nyabu abe kilin ni kha bude ye kilin tatambila wala satra bata bo jala yala abata ke dolingeti bembali ase nyaboro leke nin biro fula hilo nyonna ko fi ha nyabo dole je fakala do hatu baluri baddo bata balla kontila akonon to nyogo akoko akaltu ni'mata rabbikum wa lam tashkuruha alu hal ta'ala le nemo dumu alu matantu atanyogo dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihim alu khalla furelu bade alu may tahsila alu mata furelu bade alu ti tahsila altolu le duwalu seta nyin to nyaadi altolu haju altolu se bunya nyin to nyaadi natili jigi kallanke dino ala tamala ala jensenna be kamil lonno jahango lolumu anin fulolu be ben tawto ninjanga kunda fanan mogonte je safo min makoy mo kafiro leti abe alqur'ana tigi abe fode abe karamo balu iha siya nyogonti iha nyogon karan iha nyogon nafa bari jahango mu muslimo leti tilijigi jang mogoma jahango kafiri maje jahango ne alquran ole mu jahango ha alquran om dum min bulula wolol be jahango le masabar la alquran ole bi masha Allah jahango lu nata ha alquran dum min bulula wolol ji jahango le masabar la alquran ole bi jahango lu bi bandin sabar la obe kam ben bandin sabar la obe kam mboto nalum man altala la sariya bunya nsamo ko la sariya bunya ni man ala la sariya bunya ni man firawna le tiga kalo la maka ni man annabi la musa la tiga kalo la maka isa firawna la kalinga jatin ni man musa la tiga kalo la maka isa firawna la kalinga jatin ala mun kishla kalinga jatin ma alun ngadun kilinti ngabo kilinti ngalong ko minu janna sakala minu janna lila minu jamma sabarla minu jan kelete koy be jele kanja hanga ya male altala la se kuma falinga ke bar ma falinga do be di ala mun kisila o mun naka soleti ma falinga do be je o mun naka soleti mboto hana bari lu konton habari lu masabari ha nyogon to su nyogon te to bengama ha nyogon to su nyogon te to bengama kuma kanga folo le munyinti na gata minna ala ni annabi iko ngafo nyamin na ngantu to do annabi la shuaibu le bangele la annabi la shuaibu min ko madiana ngolien ko ma uridu illa al islaha
mankule ñinin fo toɓendiro mastatatu nse minno nan ata narli tata so tato ntendi mbijan mbulufulo ɓen ko wuloliye mankuke itantato ma uridu illa lislaha mala wuli femma fo toɓendiro ala ni annabiyen alu ngambulodu ñombulla ngabo kilinti na kuma kaga fula ñoxo mbena ala kuma la fitino ma doñe mu bengeleti mbena ala kuma la fitino ma insha Allah ta'ala fitino je mun na silamma mba fala aliyen ko ala mun benna sabama ala mun jurbolu khafarla ala mun matilinna khide kuda fe altala khiya mari minna junubole bato nimante mefem fo bi kuma man sonia kalima kilinga dobi je anabe mo abangele ko kalima kilinga dobi je kaso mo janile ala ma soni ala ni ala mun kandala khairama mbe altala tantula gullo ni mbangeto mbe nyoho yamarla al hagigola altala daliko ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda allahi atqakum sadaqa allahu al-azim